Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to YouTube channel Egazen ID. Oke guys, kali ini Egazen ID akan mentutorialkan bagaimana cara merajut konektor masker ya teman-teman. Yang sekarang ini masih booming-boomingnya pakai masker. Nah, kalian mungkin pernah sakit ya telinganya karena kelamaan pakai masker. Nah, di sini aku buatkan tutorial buat konektornya. Kalau kalian bisa buatnya, nggak perlu repot-repot beli lagi ya. Dan ini cantik-cantik ya teman-teman. Maksudnya tuh kece-kece gitu. Ya udah langsung aja ya teman-teman, kita simak tutorialnya. Oke teman-teman, jadi alat dan bahannya itu ini aku pakai benang, namanya polycase ya, polygas. Ini kalau bahasanya tuh polikilap ya, aku nggak tahu. Jadi dia tuh termasuk polikilap itu, tapi menurut aku sih ini nggak mengkilap. Beda sama yang ini ya. Kalau ini emang mengkilap, tapi nggak apa-apa. Langsung aja kita pakai HP nomor 5 atau 6 mm ya teman-teman. Nah, jadi langsung aja kita eksekusi. Nah, jadi konektor ini emang fungsinya buat biar telinga kita nggak sakit gitu ya teman-teman. Oke, langkah yang pertama kita gunakan yaitu karena ini bentuknya love gitu, kita buat sebanyak 6 rantai. Kita buat slip knot, lalu 6 rantai, 1 2 3 4 5 dan 6. Oke, 6 ya teman-teman. 6 chain. Setelah itu kita mundur 3 rantai, 1 2 3, masuk ke rantai ke 4, 1 2 3, dan yang keempat sini kita buat triple kroket. Triple kroket itu kita kaitkan sebanyak 2 kait, lalu kita masuk ke sini ya, 1. Nah, jadi kita buat sebanyak 4 kali. Ini triple kroket lagi. Oke, 2. Ini yang ketiga. Lalu sekali lagi dan yang keempat. Jadi ini ada 4 kali teman-teman. Nah, setelah seperti ini kita buat di sini teman-teman, kita maju ke sini ya, ke sini kita buat DC double cross sebanyak 2 kali, 1 2 di lubang yang sama ya, 2. Lalu kita buat di sini. Oke, setelah kita buat 2 DC, kita buat 1 single cross dulu di sini di lubang terakhir, dan 1 lagi. Jadi 2 single cross. Itu SC. Setelah itu guys, kita buat 1 rantai dan kita slip stick di bagian sini. Kita masuk ke sini, ke sini. Oke, kita ambil aja semua. Mohon maaf. Oke, kita slip stick ya. Setelah itu teman-teman, kita buat sama seperti yang tadi. Jadi di sini 2 single cross. Kita buatnya di sini 1 dan 2 single cross. Lalu di sini kita buat 2 double cross. Oke, 2 double cross.
Nah, setelah 2 double cross, kita buat triple kroket di bagian sini sebanyak 4 kali. 1, kaitkan 2 kali, masuk lagi sini. 2, 3, dan 4. Nah, jadi intinya teman-teman, yang sebelah kanan sama kiri itu sama aja, tinggal kita buatnya sama persis gitu. Jadi terakhir ini kita buat 2 rantai, lalu kita slip stick aja di sini teman-teman. Kita slip stick seperti ini. Oke, selesai teman-teman. Nah, ini adalah satu motif. Ini motifnya yang love ya. Oke. Setelah itu kita buat 7 rantai. Kita buat 7 rantai dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, dan 7. Oke. Nah, setelah 7 kita lakukan hal yang sama teman-teman, sama seperti ini tadi. Jadi kita buat aja, lilitkan 2, kita buat triple kroket di bagian sini. Jadi gini teman-teman, 1, 2, 3, yang keempat sini ya, tandain dulu. Jadi kita masuk ke sini. Nah, 1, 2. Kalian lakukan sampai selesai teman-teman, sama seperti yang ini. Oke. Oke teman-teman, alhamdulillah ininya aku sudah selesai. Nah, seperti ini. Jadi setelah itu kita buat lagi gitu guys. Buat sebanyak, biasanya aku buat sebanyak 6 buat kayak gini. Terserah panjang pendeknya, terserah kalian. Oke, lakukan sampai selesai teman-teman. Jadi aku akan membuatnya seperti ini, tapi ini belum aku tempel ya teman-teman. Aku mau nempelinnya dulu. Nah, intinya aku buat 6 buah. Nah, jadi kita pakai ini teman-teman.
Nah, pakai jarum jahit ya, sama benang jahit. Benang yang buat ngejahit itu yang seperti ini ya, biar dia tidak terlihat. Maksudnya tuh dia rapi teman-teman. Oke, dan di sini kalian buat dulu simpulnya. Nah, langsung aja. Yang kita kerjain pertama, ini kita gunting dulu. Kita korek aja mungkin ya teman-teman. Kalian bisa mau pakai korek atau gunting terserah. Nah, tarik, ambil aja. Jadi seperti ini. Nah, ini kita bisa merapikannya ya teman-teman. Kita taruh di bagian belakang aja. Nah, seperti ini. Oke. Oke. Kita gunting. Oke, lalu kita rapihkan menggunakan korek. Hati-hati ya teman, awas kalian terbalik. Perhatikan bagian depan dan bagian belakang. Nah, setelah itu kita akan di ujung kita pasang ini. Ini untuk awal, sebaiknya kita besarkan aja simpulnya agar dia tidak lepas ya teman-teman. Oke, kita mulai menjahit dari sini. Oke, setelah itu kita tembuskan aja di sini. Kita ambil benang yang ini, maksudnya hiasannya, lalu kita kan. Oke, masukkan lagi ke bagian sini teman-teman. Tembusin aja, nggak apa-apa. Seperti ini. Nah, oke. Lalu masukkan lagi. Nah, lakukan minimal sebanyak 2 kali ya. 2 kali hal yang sama. Oke. Biar dia kenceng. Oke, ini udah kenceng ya teman-teman. Lalu kita masuk ke bagian sini teman-teman. Ini benangnya emang gak kelihatan ya teman-teman, karena dia kecil. Lalu kita masuk bagian sini. Kita istilahnya kayak merambat gitu. Oke, masuk ke sini lagi. Dan kita keluarkan. Nah, setelah itu kita ambil mutiara ya teman-teman. Mutiara seperti ini.
Kalian kalau nggak pakai mutiara juga nggak apa-apa, masukkan lagi. Kalau mutiara ini cuman satu aja, oke, satu aja nggak apa-apa. Dan ini nanti kita tempel pakai lem tembak yang ini. Lalu kita ini jangan diisi ya, kita hanya perlu mengisi di bagian sini dan ini dan ini jangan. Jadi kita akan merambat. Oke. Oke teman-teman, alhamdulillah ininya aku sudah selesai. Jadi seperti ini ya teman-teman. Nah, seperti ini hasilnya. Aku juga udah buat satu lagi seperti ini. Nah, kalau yang ini nanti akan aku tutorialkan, insya Allah ya teman-teman, akan aku tutorialkan. Ya udah, terima kasih sudah menonton video dari Agazen ID. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.